Od zore do mraka trdo delam, zaobogaj me. Moj ljubi sin, palenari po cele dni. Pisal bi knjige, živel bi kot gospod, pa še malo jedel, malo pil, malo dremal, v sobi gnil, da pa za motiko bi prijel, se ne zgodi. Mati, utrujen sem, ves dan za mizo ždim, strašen niši jaz trpim. Mati, potrebujem kaj, kar bi zbudilo me bolj kot vaš čaj. Mama, ne boj, da je prave, če ta trenutek mi ne priskrbite, kakor veste, kakor znate, skodelice kave. Ivan, odrasti že, še hrušk ni več doma, pa naj bi po kavo šla. Primi se dela, nehaj blebetat, nikoli ne boš pisatelj, Ivan, ne ga strat. Mama, kave si želim, prinesite jo brž, preden znorim. Kje naj dobim kave, Ivan, kaj ti je? Znajdite se, zdaj gre za prihodnost, za narodov blagor, za pravice, za ponos. Bog pomagaj, Bog pomagaj, Bog pomagaj. Bog pomagaj, Bog pomaga vam ne bo. Kakšno pohujšanje v dolini šentflorjanski. Sram me vas je, kako ste zakojeni, z blatnimi škorni prihajate po me. A tako si me zatajil. Odhajam zdaj, ne bo me več domov, pustite me. Kar pojdi, ne zadržujem te. Pustite me. Kar pojdi že, no izgini že. Ne. O, mati moja, veste, kaj vam bom dejal? Nikamor ne grem in z vami bom ostal za zmeraj, za zmeraj, za zmeraj. Zdaj udaril si tam, kjer me najbolj moli, da bi zate skrbila na vse svoje dni. Ivan, ne trpiči me, Ivan, ko ti prinesem to kavo, pa če jo rodim. Trudit, mati, bom popil svoj čaj.